Nyob zoo na ib tsoom phooj ywg Hmoob mos thiab tshua yom, hnub no kuv yuav muab ib qho xov xwm coj los tshaj tawm nyob rau hauv YouTube no rau peb sawv daws tau paub na. Qhov xov xwm no kuj yog los ntawm peb ib tug nam ej, nws lub npe ua nam los yog npe ua movie. Nws hu ua Ab Nplaim los yog peb tus Maiv Paj Qab Zib uas rog rog nyob rau Thaib teb na, uas peb tsoom kwv tij Hmoob nyob rau sab Amelikas teb, nyob rau txhua txhia qhov chaw nej yeej pom peb tus nam ej tus Ab Nplaim los yog tus Maiv Paj Qab Zib no ib txwm ua nam nrog rau Xab Thoj nrog rau Teem Xyooj lawv pab ua nam peb pab kwv tij Hmoob nyob rau sab Thaib teb yom. Tsab xov xwm no kuj yog ib qho xov xwm uas peb tus nam ej Ab Nplaim tau raug ntes lawm na, raug tub ceev xwm Thaib muab ntes lawm. Qhov teeb meem uas nws raug ntes nyob rau zaum no kuj yog yeej vim yog los ntawm nws txoj kev dag cov ntxhais Hmoob Nplog no mus ua hauj lwm nyob rau sab Thaib teb. Nws kuj raws li lawv sau hauv Facebook mas yog nws tau dag peb cov ntxhais Hmoob nyob rau sab Nplog teb no mus ua hauj lwm muag qaib nyob rau sab Thaib teb, tiam sis thaum mus txog ces tsis yog mus muag qaib na, coj mus muag cev xwb. Mas yog li no lawv thiaj li muab nws txhom lawm. Nws kuj yog ib qho xov xwm uas peb tus Ab Nplaim yog peb tus Maiv Paj Qab Zib ua nam rog rog uas nyob rau Thaib teb ntawd tau raug txhom lawm. Txoj kev nrhiav noj nrhiav haus kuj yog muaj ntau txoj na, tiam sis yog koj nrhiav noj nrhiav haus raug raws li txoj cai ces koj kuj tsis raug txhom tsis raug ntes. Tiam sis yog koj nrhiav noj tsis raug raws li kev cai lij choj ces koj yuav raug ntes li peb tus nam ej Ab Nplaim uas nej yeej ib txwm pom pom xa dees nam na. Kuj yog ib qho xov xwm tsis zoo kiag rau peb cov Hmoob li thiab. Tsis tas li ntawd nws ho tseem yog ib tug Hmoob dag Hmoob xwb, twb tsis yog hais tias lwm haiv neeg los dag thiab. Peb cov ntxhais Hmoob, nej sawv daws yuav mus ua hauj lwm rau thaj tsam chaw twg los yog thaj tsam twg nej tau xyuas qhov tseeb qhov cuav, yog hais tias yog vim li cas thiab mas nej tau xyuas qhov tseeb nej mam li mus thiab, tsam lawv ho muab yus dag coj mus muag noj muag haus, dag yus coj mus ua luam ntxeev tiaj, ua luam khwj rwg, coj mus ua kev sib daj sib deev. Qhov no kuj yog ib qho tsis zoo kiag li thiab, peb cov ntxhais Hmoob nej yuav tau tsum thiab na. Tshwm sim nyob rau thaum twg los yeej yog peb cov Hmoob nkaus xwb, mas yog li ntawd tus ua los nej yuav tau xyuas thiab. Nej xav tias nej ua mus lawm nej yuav tau nyiaj tau txiaj, tab sis thaum nej raug cuab raug khi li no, ces txawm yog Vajtswv thiab Yawm Saub los yeej pab tsis tau ib yam nkaus na. Vim tau kuv ho muab qhov xov xwm no coj los qhia, los yog kuv muab coj los qhia ua kev kawm rau tag nrho rau peb cov kwv tij Hmoob, nej sawv daws nrog paub nrog pom, hnov nrog pom. Peb tus nam ej Ab Nplaim los yog Maiv Paj Qab Zib no raug txhom lawm, tub ceev xwm Thaib muab nws txhom lawm na. Ua tsaug ntau.